Blynyddoedd nôl, yn dde Caerfyrddin, roedd un dyn bach a'i swydd oedd gewyn. Roedd hwn yn gallu sychu glaw a wneud i dau trwy naw. Fe allai wneud i'r sedd ddiflannu a gwneud i heddiw ddilyn fori. Gallai neidio ddear aros. Gallai wneud ymhell yn agos. Gallai neidio mawr yn fach a throi y cleifion eto'n iach. Gallai yfed afon tywi. Gallai glywed gwawr yn torri. Gallai neidio dros y miliau, gwneud beth bynnag roedd o eisiau. Yma heddiw yng Nghaerfyrddin, hoffwn i gael swydd fel